san magmagnaan, ang damay san nasaraka, naparukog gaputi dagsena, kay di krus sa binaklay na. Surutin na ited ko amin maadakaniyak, tasyak sinubot na. Nagan ni Jesus ti inawagan, dagos sinumbatan na, dagiti dakulap na inagkat, nasalpot agapukan niya. Di manubot kun kunana, umay katasulutin na. Siyak sinubot na, kahit takos apo siya ti bumaklay, tasya kunti maipaan, ipanagbain iwaksik idan, tati surot ikonsika. Di manubot kun kunana, umay katasurutin na. Ited ko amin nga adakaniyak, tasyak sinubot na. Tuy krus ko ano sak abaklayen, tati aldaw asidigen, kagayem ko inakto saraken, kadingit awan tumitin. Di manubot kun kunana, umay katasurutin na. Ited ko amin nga adakaniyak, tasyak sinubot